Non-government organization thihek pen NGO asong nangkedo pen monit atum penang avarsai chelong-ipon. Lapen anparta keduk kaduri atum anta avarsai longdunlo. NGO asong penang do sita laso angbong pen non amat sai keklemvoi kethekponlong lake Holistic Life Transforming and Empowerment Community thihek pen HLTEC Borjan aro tame isilo. Latum kedamtang 2022 aningkan malom pensi pangchengponsi non an tame dode sangse pen sai klemvoi asonsi thekponlonglang. HLTEC NGO Borjan aro atum aningkanvang sitame seke chipiponbom lapen chek aklim, kove arong thengpi aklim lapen han an chotun longthu haihui rong arat atum aphan ronpontanglo. Lapen bang 700 atum longthu tame longdun intilo lapen kaprek kaprek avarsai tame rong arat atum varsai longdunlo. HLTEC Borjan aro atum jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen tame masap chelang charidun asonte labangso NGO atum keklem kedam ansose paprangpon unjilang. Non amat labangso NGO maiphu Hunmili Beypi, chunbang Joy Engleng lapen Angtong Terang atum pensi keklem kedam cheparidengponsi klemponbomlang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.